hear my prayer. I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if there's sadness, stay with me and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Every day, let me proclaim and testify. In your word, show me your way, for you are light. You alone can bring all wonders in this life. Heal all wounds and take all worries I hide. Even if there's darkness, stay with me. And in your hands I hold faithfully. Lord, fill your grace inside. Grant me what you desire. I raise all my voice, Lord, sing with me. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Fill me with your love. Fill me with your truth. Fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day, for you I stand. Even if the sadness stay with me, and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine. Let me speak your truth. Let me be the bearer of your love. Every day, let me proclaim and testify. In your word, show me your way, for you are light. You alone can bring all wonders in this life. Heal all wounds and take all worries I hide. Even if there's darkness, stay with me. And in your hands I hold. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules, ka-13 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang misa para king kapasalamatan nang William Renz Malyari, Imelda Canlas, Ana Casares, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Neki Maño, Lori Miklat, Corazon Capiz, Brother Lito Bituin, para king personal a kayadwanan nang Pip and Beng Galang, Susan Navarro, Big and Del David, Phil and Janet Castro, para king malagwang kapaldanan nang Arcadio Salazar Senior, Diosdado Cruz, Rhea Ocampo, Ernesto Dizon, Ernesto Godoy Silva, Jeremias Bituin, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Ricardo and Lucia Passion, Romeo Flores, Leonor Garcia, Rita Fedes Ramos Cervantes, Martiniano Dabu, Rizalina Banson, Sister Rebecca Maglalang OSB, Maria and Marcial Valencia, Ermelo Torato, Marco Ian Pachag, Nenita Ferrer, Clarita Mameng Valdevieso, Maria Gina Magat, Maria Teresa Morales, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, makiabe kantang dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Ing Dios atin yang inulung aduang taung alipinan da reng demonyo, pepalwalan na la retang marok a espiritu. Dapot deng tau pelakwan de i Jesus king lugar da. Tatakut la siguru uling i Jesus sa palakwan na la reng marok a espiritu. Ginawa yang mayap, dapot e de man tinggap. Neng kai malyari kekatamu yan. Gagawa kang mayap, dapot mamarokan da. Mayap ka intention, pero e da ka akit ing kayapan. Neng kai baybug tang magtampu, e ta na bisang gawang mayap, e ta na bisang sumuyu, masisira ta lub. Karing panaun makanyan, mangyatang kapatawaran keng Dios, uling kalupa nang Kristo, e tamu susuku ing mayap tang intention, ing mayap tang daraptan. Agyang potang e da aintindian, o neng kai mamarokan da pa. Karing kekatang pamagkulang, ngata ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanikapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. Ganakan tala pu ring kekatang intensyon, ding kekatang panalangin, detang pengakuanan tang ipangadi, detang papangadi kekatamu. O Ibpa ming mayupaya, pakaluluan mi ing kekang balayan at ikabus mu kami karing kekaming kasalanan. Ing malugud mung kapatawaran, papanatilian ke sanang miligtas king kaparusan a pangaintuliran mi. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru nang propeta Amos. Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing marawak bang e kayu mangamate. Kanita tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios a mayupaya, antimo ing paniniwala yu. Pikasaman yu ing marawak at lugaran yu ing mayap. Pagsikapan yung miral ing hustisya karing husgadu. Palamang-lamang, malunus ya ing Ginu karing mitagan na ning bansang iti. Ngana pa ning Ginu, kasaman ku la ring kekong kapagmasusyan relihiyosu, e ku na la apibata. E ku la pakundanganan ding kekong ain a durulukan at ain a kakanan. At e ku la tanggapan ding pepataba yung animal a daral yung anting ain ning kapasalamatan. Tuknangan yu na ing mangasigla yung pamagkanta, e ku na buring pakiramdaman ding kekong alpa. Bagkus, ing pablen yung magus ing hustisya, anti ing danum king batis, at katuliran anti king ilug a e kakati. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing ninuman mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Ing ninumang mabibie makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Balan ku magiramdam ka, uling magsalita ku. Israel, laban keka, munye kung patutu, uling aku ing Dios, ing kekang Dios. Ing ninumang mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. E ra ka panyabianan, uli da ring ain mu, ring ain a durulukan, a parati mung daraun kanaku. Ding kekang lalaking baka, e ku la kailangan, ninuman ning kambing, kekaming kawan. Ing ninumang mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Uling banti ku la ngan ding lasip king kekawan, at ding libu-libung baka karing bunduk-bundukan. Balu ku la ngan ding ayup a susulapo, at ing sablang mabibie king marangle bandi ku. Ing ninumang mabibie makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Nung danupan ku man, keka e ku sabian, uling ing yatu at ing sabla keti king yatu kaku ngan. Mamangan ku waring karni da ring toru, o miminum karing daya da ring kambing mu. Ing ninumang mabibie makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Dapot ngana ning Dios king darapat dewakan, nanung matulid yung manggit karing kakung kautusan? Ala kayung matulid, ba ing kasunduan kekayu yang pisabian. Uling kekayu yang tatanggian, ing itulid ke ing kekayung dalan, a sakwil pati ing kakung kautusan. Ing ninumang mabibieng makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Itamu ngan pu, tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangan mayap ing dapat na. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, miras i Jesus king teritoryo ning Gadara, king kangatba na ning pangpang na ning dagat Dayat Malat. Selubungan de ring aduang taung menibat king kilub da ring pikutkutan. Ding taung deti liban da ra ring demonyo at tutu lang mabagsik. Inya ninumang alang mangangas dumalan karin. Kabud-abud garang kinulisak, "Anak ning Dios, bakit pakialaman mu kami? Dinatang ka wari keti, ba mu keng pasakitan, e pa man miras ing mituldung panaun?" King e masyadung marayu karin, dakal la ring babing mangabsiban. Pekisabi da ring demonyo kang Jesus, "Nung palakwan mu kami, paluban mu kami karing babing mangabsiban." Sulung, nganang Jesus karela. At linwal la, linub la karing babi. At ing mabilug a kawan, milayi la king bangin, menganabu la king dayat malat, mengalumud la. Ding lalaking magbante karing babi, milayi la at meko, at minuli la king balen. Karin da pemalita ing sablang milyari, pati na ing milyari karing aduang liban dang demonyo. Linwal la ngan ding memalen, ba reng salubungan i Jesus. Panakit da keya, pekisabian deng mayap, mako ya sana keng lugar da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. When you are misunderstood, potang apagkamalian da ka intention. O ing Kapampangan, mas malalam ya. Potang mamarokan da pa ing mayap mung gewa. Potang mamarokan da ing mayap mung dapat. It must be very painful for Jesus after healing the demoniacs, ngana pu, retang aduang lalaking alipinan dang demonyo. Merokan de pa. Pelakwan de, pekisabian deng mayap, mako na ka keng kekaming balen. Mengatakutan la kaya. Kesa keng pagselebran da, pasalamatan de, o tanggapan de, papagpainawan de, pakanan de. Kaybat nang gewang Jesus ing sinopan no retang aduang mialipan nang demonyo, Menulu ya. Pelakwan de, peksabi deng mako ya. Masakit pu siguru ita ne. Potang ika mismu gagawa kang mayap, kaybat palakwan da ka. Sinaup ka, kaybat marokan da. O e da aintindian ing gewa mung mayap at intention karela. Makapagtaka karening dening alipinan dang demonyo, those who were possessed by the evil ones. They came from the tomb. Ibat la keng kutkutan mete. Balu mung balu potang alipinan da na ka reng marok. E ka manibatan keng bie. E ka manibatan keng masanting a kabilian. Potang alipinan da ka ning marok, you become savage. Maging kang mabagsik. Maging kang matapang. Alang milapit, alang midalan ketang dalan a ita. Kakatakutan da la. Pero i Jesus, ala ya man sinabi, ala ya man sinabi karelang nanumang pamanulu, pero makapagtaka, dening mismung alipinan da reng demonyo, deng demonyo mismu, ot akilala de i Jesus, "Did you come here to palakwan mu kami? Minta ken para palakwan mu kami? E pa naman panaun." Ila mismu, "Anak ning Dios," ngada kaya. E ko pagtaka, o dening marok, akilala de i Kristo. Samantalang detang ibat keng balen, e de man kinilalan bilang anak ning Dios, dapot pelakwan de. What an irony, isn't it? Kabaligtaran. Usanu rening marok, akilala de i Jesus. At mengatakutan la. At sinabi da, "Nung palakwan mu kami, papuntalan mu na kami karetang babi." O, ini mu sinabi nang Jesus, "Go then." O, sige, ngana. O, bisa ka punta ketang babi. Keng takut da, ila mismu. Anyang tang detang babi, midanan lang marok a espiritu, memula inong, memula, menabu la keng bangin. At ketang bangin, ating dagat malat karin, mengalumud la, at mengamate la reng babi. Potang marok ka, makanyan talaga. You go down. Angga ka kareng babi. E ka miras king masanting a kabilian. E ka mangat, ngana pin. Sa pin, potang ating makanyan a kabilian, potang mamarokan da ka, do not go low, no? Do not go that low. E ka magpaka, e ka tang analogy da ita, potang kunyari mu pu, deng manyira keka, tatalan lang burak. E na ka makiabe karin. E na ka magpagtampiso. Do not go down to that level. Kunyari mu, panyiran da ka, sisiran da ka. Karin la minta retang demonyo, karetang babi. But maintain your ground. Ing aus da kanita, maintain your higher moral positioning. Nung atsu na ka keng mayap a kabilian, masalese ne ing kekang tatalakaran, aintindian mu. You understand what you are doing is good, and you are from the right side, you don't have to explain yourself. You don't have to defend yourself. Ala ya man sinabi Jesus keni, e man mekpagdebati, e man mimua. Sinulung na mu ing bie na. Atin kung favorite expression e. Pota pu kanung ating manyira keka, o kaya tsismis da ka, o kaya mebug kang iyabe da ka keng problema da. Sabian mu mu makanyan, ano, "Excuse me, I have something more important to do. Sorry, atin ku pang mas importanteng gawan kesa king patasan tamu itang pisabian a makanita, e naman makasaup at e naman mayap." And for Jesus, he was like water before a rock. He was so gentle. "If you say so, go then." O sige, e di munta ko kareng babi. Balu ye pu ing bato, ing batong masias. Potang ing batong masias, ating patak-patak a danum. Patak, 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 danum. Ane kalambut ing danum, patak-patak ya mu. Pero kelambatan itang bato, magaske ya ketang patak ning danum. Tukyan ne itang malambut a datang ning danum a papatak. Balamu makanyan i Jesus. E man mu migtas a bosis. E man mu mimua. E no man petulan detang merokan deng gewa da at pelakwan de. In another gospel pericope, mas grabe pa pin ing gewa de. Uling i Jesus, apalakuan no reng demonyu. Kaybat sabi da reng aliwang tau, "Kasi ya i Beelzebul," nganda. Balu yu pu ing Beelzebul? Itang ari de reng demonyu, ngana. Uling pakiramdaman de kanu deng demonyu. E pu masakit ita? Gagawa kang mayap, kaybat ausan da kang prinsipi da reng demonyu? No big deal for Jesus. E no man petasan. He did not have to explain. Pota pung mayap ing gagawan yu, you don't have to explain. The truth will take care of itself. Datang mu rin panaun, akit da, ustu ka. O datang ang panaun, akit da ilang mayap. Ing keng panaun, even history will judge us, ngana pin. Ngana pung Martin Luther King, Martin Luther King Jr., "Darkness cannot drive away darkness. Only light can do that. Hate cannot drive away hate. Only love can do that." Ing dalumdum, e na naman alako ing dalumdum. Ing sala yang makapaglako keng dalumdum. Agyang malati yang kandila. Ing kamua, e na naman aulu ing kamua. Ing lugud yang makasambut keng kamua. Ngana pin, if you want somebody to be miserable, hate somebody. Bisa kang mamroblema, mabiasa kang misalikut kamua kareng aliwa. Because hate isolates, violence consume itself. Jesus, e man pu mikakunung gawang mayap, agyang merokan da. He stood by his gentleness. Agyang pa deng kairap na alipinan do reng demonyo. They were savage. Kaila pu, magwala la. Pero Jesus, balu yu pu itang ausan dang Beauty and the Beast. Balu yu pu itang sine nga ita, Beauty and the Beast. Kaybat, matua ne pung kwentu ita, gewa deng sine kareng anak. Actually, tutu ya naman kekatang matua ita. Agyang anti ya karok ing kairap mu, ne? Itang lugud, itang mayap, the beautiful, the handsome, the guy, the good. Ing mayap, ing malagu, ing masanting. Yan talagang panulu nung ninuman ing matapang, gugulisak, o mapali buntuk. Ita ing kekatang mayap a balita. E tamu susuku potang mayap ing gagawan tamu. Atin ku pung question kekayu. Ginawa na ko pung mayap kaybat merokan da? Did you already experience to be misunderstood? You have good intentions. Mayap ing gewa mu, mayap ing buri mung gawan, pero merokan da ing intention mu. Masakit ita. Usually, keraklan ta, nung makanyan, e na ku bisa. Sumuko na ku, aku na sasaup, marokan da pa. E di kayu na mu, kung ayaw nyo, wag nyo, nga mu, ne? But Jesus, he did not give up. He did not waste his time with negative comments. He did not pursue by arguing. He did not even exert any effort to address that. He just simply went on his way to other towns preaching, and he just continued his mission. E pu sisiran ing aldo yu. E sisiran ing bie yu. Ating misyun yung mayap kareng taung e makaintindi kanini, ngeni, o neng kaya da intindian ing kekang pilubluban. Tandanan yu, ngana pu king 1 Samuel 16, "Not as man sees that God see, because man sees the appearance, but the Lord looks into the heart." Deng tau akakit da ing panlual, pero ing Dios akakit na ing atyu keng pusu mu. Uling ing Dios balu na ing atyu keng pusu mu. Ninu ing mas buri-buri mung pakirapan? Deng taung akakit da mu ing mababo, kelual, o ing tsismis pang aliwang e man tutu, o itang atyu keng pilubluban mung mayap? Kesa keng pakiramdaman mu reng mamarokan da, na ala na ka mang kebaluan kanita, o e mu naman kaburian, you'd rather continue to do your mission. Balu yu pu itang metung a poem. It was attributed to Mother Teresa of Calcutta, Saint Mother Teresa. Atin pung metung a school karin, king Calcutta. Makasulat ya ining poem keng metung a pader. Uling sigurung keng yang community nang Mother Teresa, keng Sisters of Charity, bala da, ibat ya kaya. Pero ngana pu nining poem, ane pu kasanting, ngana, People offer, so, pasibayu ke pu ne. Ing title na pu, Anyway. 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 People are often unreasonable, illogical, and self-centered. Forgive them anyway. If you are kind, people may accuse you of selfish, ulterior motives. Be kind anyway. If you are successful, you will win some false friends and some true enemies. Succeed anyway. If you are honest and frank, people may cheat you. Be honest and frank anyway. What you spend years building, some could destroy overnight. Build anyway. If you find serenity and happiness, and they are jealous, be happy anyway. The good you do today, people will often forget tomorrow. Do good anyway. Give the world the best that you have, and it may never be enough. Give the world the best that you've got anyway. You see, in the final analysis, it's really between you and your God, not between you and them. Nung atin kang gagawan mayap, marokan da. Sundu mu ing gagawan mung mayap. Uling kikelambatan, ing kayarap mu naman, aliwa naman ila, ing Dios a kekang Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, kapamilatan ning daya at talapagligtas tamu, gewa na katamung metung a kayarian ning pari, a midaun king metung a sakripisyung espiritual at kalugud-lugud king Dios. King balang panalangin nga ta pung makibat, Ginu, ipagkalub me ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Alang anggang pari, pigkaluban meng dake ing balayan mu king kekang pangapari. Parati ke sanang midaun metung a sakripisyung espiritual a kalugud-lugud king Dios. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ipagkalub mu sana ring bunga ning kekang Espiritu, ing ganaka, kamulub, at kapibabatan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ginu, mipasalan sana ing bie mi, kapamilatan ning kekeng kasalpantayanan. Ipasiag mi sana iting kasalpantayanan king lugud mi at king sablang daraptan mi. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Maging masaup ke sana kaninuman, king nanumang oras, adaun mi sana ing kekeng pamagsikap, painturu king kaligtasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipagkalub mu ing kabanalan karing sasalpantaya keka. Ngeni pu, aduan taya ing sarili tang kapagnasan. Para king kapasalamatan nang William Renz Malyare, Imelda Canlas, at Ana Sasares. Kareng pung magmasusi king karelang kebaitan. Para king kebaitan at kapasalamatan, Brother Lito Bituin, Neki Mangyo, Lori Miklat, at Corazon Capis. Para king personal dang kayaduanan, Pip at Beng Galang, Susan Navarro, Vic Del David, Phil and Janet Castro and family. Para king kapaldanan da ring kapatad tang masakit, lalung-lalu na kang Arcadio Salazar Jr., Diosdado Cruz, Rhea Ocampo, Ernesto Dizon, Ernesto Silva, at Jeremias Bituin. Para king kapaldanan, para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu na bie, Ricardo at Lucia Pasion, Maria at Marcial Valencia, Romeo Flores, Ermelo Torato, Leonor Garcia, Marco Ian Patiag, Rita Ramos Cervantes, Nenita Ferrer, Martiano Dabu, Clarita Valdebienso, Rizalina Banson, Gina Diaz, Sister Rebecca Maglalang, at Maria Teresa Morales. Ginung Dios a mayupayang tutu, parati me sanang iligtas king pamikasala, ban ing kekaming kaisipan mananu na sanang maging kalugud-lugud keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Malukhang anak mu, atyu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang, bunga ning pagal, isip at lugud, gawan mung matampang ain ning anak mu. Uling balu mi tutu lang malukha, gawan mung karapat-dapat tanggapan mu, Ginu. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a miglalang kapamilatan niting sakripisyu, niting kapurian at kapayapan, mitmung pakalulu mu ke sanang linisan king kekaming kasalanan, at panimunan mu kami king nasa ning kekang pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu yang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya binayu ne ing sablang bage at dininan na kang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan karing tau. Uli nita, miparangalan ya babo da ring sablang lelangan at meging pagmulan ne ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. At kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasad at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne king kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristu mete ya, i Kristu mebie ya, i Kristu mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding sablang malugud a kaluguran ming sasaup, kaparokya mi, a susuyu, mabibie king karelang sarili, king kekaming parokya, keti king Banal a Krus, at karing anggang mangailangan, lalung-lalu na ring susuyu king kekaming balen. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose keyang esposo, ding sablang apostol at santo, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru nang Jesus kekatang ngan. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming ikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasyag ta pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung king lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla ke ya manibatan. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla ke ya manibatan. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, bang mipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, a marakal nang inangu a bie, a marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miyatasan bang panigaralan ing penibatan niting virus, gawang masampat a paralan bang alunasan ing pamipakalat na niti, ampong makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit, king mitmung lugud, kaingatan, ampong gelingan. Makanyan mu naman karing sablang manigobra, bang makapanintun masampat a kalingapan ampong lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan pauli niting virus. Mananu na sanang milunasan na, bang manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para karing ikakayap ding sabla, ampong makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametunan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan, ipanalangin mu kami. San Rafael, Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan da reting kalam kekaming pisuluan-suluan, patawaran no sana ring kekaming kasalanan. Saupan mu kaming miras keti king yatung kekaming kabilian, at bustan mung apagsilbian da ka king mabilug ming pusu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu yang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kalupa nang Jesus, potang merokan da ing kekatang mayap a gagawan, isundu yu ing misyun a kekayung tinggap. Salamat king Dios. Ita mu ing keyang balayan, ing kawan a keya papastulan, pakatipun tamu, pasalamat tamu, kikilala king keyang kayapan.